Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Bawi Khrih ah dawtmi hmunkip ramkip khuakip a ummi RVA a ngaitu nulepa unau hna na dam cio hna maw? Nihin a bupi nih a voi hleihnihnak zarhpini a kan tuahpiak i cucu chungah cun amah nih hi nihin i Job 38 dal 1 dal 8 11 Salm 107 chung 23 in 31 tiang, Korin kuat hnihnak dal 5 14 in 17, Mark thawngṭha dal 4 thum nga in 41 hna chungah a muru in huappi in zumh a kan forh duhmi cu, a kan cawnpiak duhmi cu, a bupi nih a kan cawnpiakmi ah Khrih caah zumhtlak a simi le tukforhnak cu an kalṭi peng timi hihin a si lai. I nihin i thawngṭha bia Mark dal li cang hlei cang 35 in 41 kar ah kan hmuhmi cu zei dah si ti si ahkhan cun kan Bawipa Jesuh nih a zultu hna he lawng in khua an tlawn lio ah khan tilet a tho, thlichia a hrang tilet a tho i kan Bawipa Jesuh cu a hnu le tiah chantling cungah an hngilh. A zei ruangah ti si ah khan cun tilet a thomi kha a thawhmi kha a theih khawh lomi cu minung taksa zakhat zakhat si ve caah khan anih a cawnpiak hna lengmang tikah a ba. Kha ruangah khan aa hngilh i an va hlauh. Zultu hna nih khan amah kha Pathian Fapa Messiah timi kha a si timi kha an zum kho ngaingai rih lo. Kha tikah asinain an sazapa a si, a hruaitu hna a si tikah i khat le an boss a si tikah an i bochan ve. Thlichia a hrang, tilet a thawh tikah khan lawng chungah ti kha a lu cuahmah tikah pil ding khi si cang, thih dih ding khi si cang. Mah tikah khan cun Pathian Fapa sining in an va zumh khawh lo zongah khan an hruaitu pakhat sining in an i bochan i ziah kan thih dih ṭung cang lai hi nan zei a poi lo maw, na zei a poi lo maw ti an va hlaunak a si. Asinain an va hlau tik zongah an thiam. Hlau hna hlah sehlaw a thih zong an thi kho. I an tho i thil khuaruahhar a tuahnak zong kha hi thawngṭha chungah kan hmuh. I Khrih zumtu kan sinak ah kan nunnak ah hin tukforhnak cu tampi um. Tukforhnak cu um peng. Zeicahtiah ziar ngeitu pa um. I a hmasa te ah Pathian nawl kha kan pi kan pu simi nih an rak ngaih lo ruangah khan Adam nih an rak ngaih lo ruangah khan vawlei pi hi harsatnak a um i cucu harsatnak chungin amah kha nawl ngaih loin kan rak um ruangah harsatnak kha a tlung. Pawcawmnak zongah he ci harsa tein khua kan sa hna, kan tuah kan ṭuan hna pawcawmnak caah. Mah cu bantukin thlarau lei kap caah khan he chite i zuam kan hau i nahchuahtu tukforhtu mi ṭhalo kha kan ral ah um cang caah khan kanmah ruangah kanmah te kan i sermi ral kan ngeih cang caah khan tukforhnak timi Khrih zumtu hna nun ah cun a um peng. Cucu biatlangpi in tahchunhnak ah kokek rawhralnak lei in tukforhnak zong um. Cun sungzatlaknak a phunphun in tukforhnak a um. Mah lei kap in cun chungkhar chungah siseh, cun a phuai siseh, a bik in bupi chungah lung i rual lonak, lung i kop lonak, lung i khah lonak tukforhnak ti kha um ve rih. Cun tukforhnak zong a phun tampi in um i cun hremnak le tukthahnak tukforhnak ti zong kha ti, ti khawh a si. I mah vialte kha Khrih a zumtu zumhtlak sal caah cun a um peng ding kha a si. A kalṭi peng ding kha. Khrihfa pakhat nih tukforhnak kan ton tikah zeitindah kan um lai, kan ṭhut lai, kan dir lai, kan in lai, kan tuar lai, thinlung in ruahnak in ti kha nihin Baibal chungin ruah hna usih, zoh hna usih. I Job tluk chungah khan Job nih cun miṭha pa, mithiang pa, a felmi a dikmi Pathian hmaiah aa zuam bakmi Job nih zeitindah an nun caan kha a hman timi kha ani hi mirum si dawh a si. Sati arva zong a za tawk in a ngeimi a si si dawh a si. Hihi catial tu pa nih a tialnak ah kha tikah khan tukforhnak kha amah a bochan bakmi caah khan tukforhnak kha Pathian nih awnh khun hna. A ka zumhnak hi a fek maw fek lo, a tak maw a deu timi hneksaknak caah khan khakha Job kha a vun hneksak tikah zei bantuk um. A saṭil arva vialte an thi dih. A fanu fapa vialte an thi dih. Hlei ah amah kha a lu in a luthlung in a kechik tiang zawtfah lo nih a tlunh ciammam i hnipuan fet ei awk ṭha loin kan hei chim si ahcun banhla hna phah i mah ihter phun khan dirhmun a phanh tikah hmasa ahcun a lung a dong. Kha tluk in Pathian kaa bochan nan ziah Pathian nih thla a cam sek lai, damnak ka pe ti khan hitihin a ka tuah ee ti khi a lung a fiang lo. Pathian kha a zai hnawh. Pathian le ah khan a phun a zai, a tlok a cia, a vui a vai. I Pathian nih zeidah ti a donghnak ahcun minung thluak nih Pathian thil tuah ning, Pathian program kha theih khawh lo dan sining kha a hnu ah khan a vun fiang ṭhan i nihin i kan relmi chung lawngah khan keimah cu a ti. Zeizong vialte a sertu ka si, tilet thlichia zong kha umtertu, a daih zong a daitertu hika a chimmi a khan ka si a ti. Nawl a pe khotu ka si. Riti lian kha paw chungin a chuah tikah khan aho nih dah a rak zoh a ti. I ma khan a chim i a ramri a serpiak thlichia le tilet zong kha khuadawm zong kha ramri serpiak hi ti tiang na ra lai hi pin cu na ra lai lo na tho lai na tho lai lo timi kha a tinak kha atu i Job 38 chungah kan hmuhmi ka si tuzing Baibal ah i khakha vialte kha Bawipa Pathian nih zeizong tuah kho nih a tuahmi a si timi kha a vun thei tik a hnu ah khan aw keimah palh si a ti i Pathian thil tuahmi vialte kha aw Pathian nih a tuah kho lomi um lo timi a vun zum tikah a lung a ṭhumh i a phunciarnak kha aa ngaichih tikah zeidah a cang? Job cu mithiang Job cu kannih vialte zohchunh awk tlak ah a ṭialtu pa hi ca ṭialtu pa nih khin mithiang Job hi hi hnu lei zumtu hna nih i zohchun dingah amah nawlcawn dingah a zumhnak lei kha i cawm ve dingah a ṭialmi khi a si. Nihin caan ah Khrihfa zumtu hna nih mithiang Job a nunning kha kan i zohchunh awk kha a kan hmuhsakmi a si. I Job nih a tonmi kha a phunphun in a si. Cu bantukin atu a nungmi, a um liomi Khrihfa zumtu hna nih Job nih a tonmi bantuk kha harsatnak phunphun, zawnfahnak, thihlonak, sungzatlaknak kan ngeihmi thilri phaisa hna i sui le ngun in saṭi arva in sungzatlaknak kan ton tikah zeitindah um ding timi kha hihi mithiang Job nih hin mithiang pa tuanbia nih hin a kan forh ve hnangamnak a kan pek ve i Pathian thil tuah cu minung nih theih khawh lo minung kan lung a dong cikcek hnu ah khan lungdonghnak pin le beidonghnak pin le ah khan Pathian cu aa phuang timi kha a si. Cucaah cun kannih zong nih kan nunnak ah thil voi tampi cu kan duhmi kan hal tik zongah a dam lomi nih damnak kan hal tik zongah damnak kan hmu lo. Ei thihnak kan duh lo, thihnak kan tawn. Sungzatlaknak kan duh lo, sungzatlaknak kan tawn. Kha tikah khan minung kan si caah vawlei si caah khan Pathian cungah kan vuivai. Oh Pathian nih um hnga maw? Ziah kei amah ka zum ko nain ka thlacamnak a ka leh lo timi khi mithiang Job bantukin vuivainak tampi kha minung tampi cungah um khomi a si. I asinain a dawknak ah cun kannih nih kan ruah hngami cu aw Pathian nih a kan huat lo, a kan dawt peng ko. Kan caah a ṭha bik timi khua a kan khan piak ko. Kanmah nih kan theih lo caah a si timi khi a donghnak ah cun thinlung ngeih in cun kanmah nih amah zumhnak lei tu ah khan fek chinchin in zei thi kan ton poah timi kha fek chinchin in um kha kan rian a si timi kha ruah hna usih. I Luke thawngṭha dal nga pathum ah khan Jesuh nih Peter lawng hmang in a cawnpiak hna timi kha kan hmuh. I khakha lawng kha a bupi aiawh caah Bawi Jesuh nih a kan hmanpiak. I Peter lawng hman i hmang in vawlei mipi kha a cawnpiak tinak cu kannih lawng a simi Peter nih a hruaimi a Catholic bupi hmang in nannih kannih vialte a bik in Pathian rianṭuantu hna nih vawleipi minung hna kha thlichia tilet harsatnak a langhtertu rili i thlichia tilet cu harsatnak si ṭih a nungmi khakha bantuk a simi vawlei harsatnak le thi le lohnak sungzatlaknak ngaihchia rawh vansannak a khahnak hmun vawlei in varal a simi van Jerusalem thar amah nih a kan timhpiakmi lei ah khan mipi kha hruai ding ah zultu hna kha a hman hna bantukin kannih nannih Pathian rianṭuantu hna hi ni ah kan hman. I khakha kannih Pathian a bik in Pathian rianṭuantu nih kan philh lo ding bak kha a si. I a zei kan kanmah minung kan si caah khan san kan chambaunak tampi um lai. Kan lungrawhnak tampi um ko lai. Asinain kanmah kha i bochan loin kanmah dinfelnak zong fimthiamnak zong i bochan loin Pathian nih zeidah a tuah te lai Bawipa cu a kan dawtu a si timi kha philh loin kannih nih hmailei kan kal peng a hau. Tangdornak te he i Sam 700 i kan hmuhmi ah khan zeidah kan hmuh ti si ah khan cun Pathian nih thil a tuahmi vialte kha khuaruahhar in a tuahmi vialte kha thlichia tilet zeizong vialte kha amah nih nawl a pek i amah nawl peknak chung ah khan ummi a si. Dai a ti ah a dai, tho tiah a tho khotu, a thotu a si. Zeizong vialte Tabawa nih Pathian kha nawl a ngaih. Pathian a duh lonak in zeihmanh tuahnak nawl a ngei lo. Pathian cu zeizong tuah kho a si timi kha Sam 700 ah a kan hmuhter. Mah caah cun kannih nih kan nunnak i kan tonmi thil vialte hi kanmah duh kanmah minung fimnak thiamnak dinnak felnak kan tawn kha i zuam hna hlah usih. Amah Pathian duhnak tu kha tuah i zuam ni sih law Pathian nih zeidah a duh zei tuah ter dah a kan duh timi tu kha ruat hna usih. Kan khua i kan ngakchiat lio i rak ummi pa nih rak timi cu Khrihfa a rak lut dih lawki chan lio pi si Khrihfa a rak lut dih he tiah thla a cam. Ar kha arpi a tlum liomi siseh a fa a hruai liomi siseh ar thli siseh he tiah sangha nih sehpiak. A sehpiak tikah khan thla a cam thla a cam peng a sehpiak cu a seh dih kha tikah khan Khrihfa hmasa lio te si khan a hmei a dong a bei a dong i Pathian hi um rua lo ti kha a ruah i a Pathian a timi cu Pathian na um ahcun um na um lo le um timi kha a ti ti si i an bei kha a dong tuk cang a halmi a pek lo tikah khan hal u law pek nan si lai keng u la nan hmuh lai a kan ti tung i ka hal lengmang i ka ar hi sangha nih a seh dih cang Pathian um rua lo kha tikah Pathian cungah a zai mithiang zawh bantukin Pathian um ah um na um lo le um timi kha a zai i chim duhmi cu kannih zumtu kan nun ah hin tukforhnak hi a phunphun a ra lai kokke ral rawhralnak zong in cun a dangdang thilri siti alva sung zatlangnak zong phunphun a ra lai i sinain khakha vialte kha Pathian nih a ka zum maw zum lo a ka dawt maw dawt lo ti a kan hneksakmi a si timi tu kha a ruah zia kha kan thiam in zia a tuar zia kan thiam kha a biapi ngai i mithiang Job bantukin i mithiang Paul zong nih a kan timi ah kan ca i kanmah nunnak caah a thi i a tho ṭhanmi caah khan Khrihfa hna nih amah kan caah a thimi a tho ṭhanmi caah khan nun dingah timi kha a kan forh mi kha Pathian Paul nih a ṭialmi ah kan hmuh. Cu bantukin kannih nih kan nunnak ah kanmah ca lawng si loin Pathian caah kan ca i a thi i a tho ṭhanmi Pathian caah nung ding kha kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan duhpiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan thi ti cang lai ziah na zei poi lo maw tiah an va thawh tikah Bawi Jesuh nih zei ti hna nan zumhnak a bum lo hringhran dah ziah mah ti lawmmam in nan ning a ṭih a ti thlichia kha dai a ti tilet kha thlichia kha hrang ti hlah ti tilet kha dai a ti kha tikah kha bantuk khan a daih tikah aw ziah tiah an khuaruah a har Pathian taktak a simi kha an theih lo caah khan a zei a si poah ah kan nunnak ah hin kan tonmi lungretheihnak vansannak sifah harsatnak le sungzatlaknak vialte hna kha kan i timhmi Pathian nih a kan chiahpiakmi zungzal nunnak he tahchunhnak cun chim tlak lo kha a si timi te hi kan ruah i kan tonmi paoh hi ka, ka caah hin i beidawknak kan ca beidawknak lei hin lak loin Pathian nih a ka auhnak a si Pathian nih a ka umpi ko timi te hi caan dongh tiang kan umpi hna lai tiah Matthai 28 18 a timi te kha kannih kan thinlung ah camter i i kan tonmi thil ko pik ah hin vawlei a si cata harsatnak ram si ta kanmah nih kan rak tuah ciami a si cata timi khi ruahthiam in amah Pathian a dawtnak tu kha philh loin Pathian nih a kan dawt zungzal ko zei kan zei ti caan kan phan paoh ah Pathian nih a kan dawt zungzal ko timi theih bu te hin kan nun hmang hna usih i amah nih Sam response chungah khan 701 chungah khan B ah khan Pathian a dawtmi a fekmi a dawtnak cu zungzal nih na hmun a ti. Kanmah minung tu hi kan hmun kho lo. Pathian cu zeiti kan phanh kan si poah khan kan sual kan pa zong ah ngaithiam hal in ngaihthiam ding kha a duh pengmi a si. Zeitik ah an rat lai timi kha kan awh pengmi a si. Cucun Pathian nih zeitik hmanh ah a kan hua lo, a kan kaltak ba lo, a herh caan tik si ah khan cun kan hal lio i a kan pek lo hmanh ah a herh caan ah cun a kan chanh ṭheo lai, a kan umpi ṭheo lai, a kan huhpheng ṭheo lai timi ruahchan in zei ka thil kan tuahpi mi poah ah khan Pathian bochan in i kan tonmi harnak vialte pin ah khan Pathian nih amah sin a kan auhnak a si timi thei bu in kan nun hmang hna u sih timi hi nihin thawngṭha bia nih Khrihfa zumtu zumhtlak a simi zumtu le tukforhnak cu hmunkhat ah an kalṭi peng i ralring hna u sih timi te hi a kan chim duhmi a si. Lawmhnak tampi ka ngei.